Autonomous Council pen Karbiang Long Rubber Grower Association ang bong kachingwai. Gari kachingkoy ahot ari kachinglok pet abang pu budhesor rong piapan CM tuliram rong hang akerap kipidun. Apar di krong KSA aro lapen rat chelang rapet Veterinary Center along Kahumridam. MS Punctual Stationery. Just step in once and feel the difference. MS Punctual Stationery at Rongkhelan, Dipu Manja Road, near Don Bosco Higher Secondary School, Dipu, Karbiang Long. Where you'll get all things available like groceries, beverages, and personal care items. Here you will also get necessary household items like electrical items, gift items, mixer grinder, table fan, ceiling fan, rice cooker, and many more. Shop to the fullest and get 5% discount on stationery items and 10% discount on household items. Kardom pini Adap Abirta long pen nili samit jilihan sepi nan bertang ton pen arjik tha. Karbiang Long Rubber Grower Association kachoneng riateng si Karbiang Long arlo kedo on devak Karbiang Long Autonomous Council ahin pen si ilina long pharu isira thongke panam pen nampo. Aru ni bhai Troxy Arni Dipu Karbiang Long Sport Association Patuaklam Conference Hall along Karbiang Long Autonomous Council lapan Karbiang Long Rubber Grower Association angbong devak aputhak arsikjit kachingwai padupon. Kachingwai along penangan apor NC kado kawichingwai sarpen CM tuliram rong hang kapangdak pona tengki kibangji lang Arni Karbiang Long Autonomous Council pensi Karbiang Long arlo devak katiki kedo an natumalong pen pharu isira phokep anam pensi endun popusi pangdakpon. KARGA kachuneng riateng CM tuliram rong hang RD kipidon thekpen kisung ke boy doan kapajok don Japan kabor idun piapot KARGA amai phu saising rong pi ahin pen korwang thu lapan kachoro pajirpon. News Desk Report Karbiang Long Live. Kedamtang aru ni bhai Troka jok gari kachingkoy penajok ari kachinglok pet budhesor rong piaphan Karbiang Long Autonomous Council CM tuliram rong hang suri kya patangka kerap kipidun. Borjan constituency arlo Dilai Police Station angkang HDP Kanya Be arong along kapasangkok dampar truck along arlong sangti kero atrak ketong dam derpen ajok kachongdat don abang phu karlitang suren rong pia sopo budhesor rong pia bang ari chinglok don petlo. Bangso kisung ki phoberta Karbiang Long Autonomous Council CM tuliram rong hangta berta long dun si tong sakot keso ke chilang ijia phanpura Karbiang Long Morning Star Football Club Academy Principal Digonta Teron pen PWD Board Chairman Krishrong Pharatung aphan pin khatsi apai rani ing tipi arideng suri kya patangka kerap pajardamlo. Lapuson kisung parpega porhot Karbiang Long Autonomous Council CM tuliram rong hang tong sakot akerap kipidon thekapot budhesor apai rani ing tipi ahin pen kachoro alam the pajarpon. Ahin peta na sarkar hin pen penina rin kesulai kimia joini pen itu mahin pen akerap kelong ilong no temasi tami anso si akhir mi pen angrap hui asal tepuno saratu ni nali tumpan la so kisum mena jok mama sinang garab dun tang lo nali ning do ikma anang le longki timo bolo ni ko polo ni ho la lang ni tarang tikang lo suri phone do la pen ke no nang ni tum la si emahin benda nang rap ilo suri ke la pen bukan jana MLA puluni la alang lita nang tikang ilo nang tinang pajir tikang ilo la pen nang litung kan do ria men tan ni chiniat nang litung mahin benta asawa sub nang pi ilo. Karbiang Long Autonomous Council CM tuliram rong hang ason thak Borjan Constituency Local MEC Karbiang Long Autonomous Council Chairman Long Kitimong ahin pen suripho MLA Dr. Numol Momin ahin pen suripho lapen PWD Board Chairman Krishrong Parsitami suripho tangka kerap pajardonlo.
Chris rong phar alang ni ke tangka chot kali kisung ke pho bang phu budhesor rong pi avi ke nang sot pojok avi sitame chipi dunlo. Camera person Roshan Hanse pen diganta teron Karbyang Long Live. Kangcher kalang itpen kachechak nang bom arsong along don thong kep suse ahem to na tumaphan kese hamren aropen pherangke atum sanghana kerap pajardam. COVID-19 abura krema jani phuron ke tham depi kangcher kla porhut hamran constituency kaparlo inglong atok arsong havar along ke doa radatum penang an ke sung chichak nang bomlo. Alang litum inglong atoka joini hithi kulat awar sai kabe lapen hamran hithi an le damji sita kilometer krenar capsu se kahelo anparta non depi kangker ahot gari motor kabe ajok penang an ke sung chichak nanglo lapuson ke sung apor hot aru ni phai pretroxi arni kse hamran regional committee amai phu probinti mung japan lensi ari sangho atum lapen pherang ke klem bang komol kathar atum chelangsi sang han inti lapen sabon kerap pajardam Laso hut kado kabe edon thong kep suse ahem to na tuma phansi kera pajar ponlo. Halapu kacho dengdon arar tumta kisung thekte kapor hut lapuson kerap nang kapajar ke ning ing sampek anlo lapen KSA pen pherang ke klembang atuma phanta choro lopusi alang litum kachoro pajar pon. News Desk Report Karbyang Long Live. Dilaya havar arlokedo Animal Husbandry and Veterinary Aid Center aheng kikin tanpen amokewangwe thektika sonse chokomara tumta asai kacheklem klepina puthak upper dikrong ningkang samse kachapaklan Kedamtang aru ni phai pretroxi arni Dhansari constituency angkang NH36 mile krehini alongkedo Animal Husbandry and Veterinary Aid Center amokewangwe derajok upper dikrong KSA aru lapen rongarat jasemet rongasar lapen SGB atum chelang rapetsi kahomri padodam KSA upper dikrong aru amai phu buddhokram salapen SGB rongrop asaratum kaningji ponatengke labangso veterinary asahem dosita dona kasonse keman derajok pini KSA atum lapen rongarar atum chelang rapet kupi kosona potsi asai kacheklemang vedetma klarda galam kachini japhan homri dam nang koklo Labangso veterinary asai hemalong chokomara phai pabat nangji lapen kedotang asai hem kehenu thektik lo ajok prabjen pen akimi selam pontu nangji puta SGB komolingti GB Santa Bahadur Gurung KSA upper dikrong aru amai phu buddhokram sa atum pen Karbyang Long Autonomous Council aphan kachonengri padopon Dilai pen Bijay Rongpi Karbyang Long Live Khatkhati naka checking along Arnivangason Raikom sai khiatum kirika khuruk bomhot len pharo hini ra len kep aganja police atum kenap dunlong Det piangkang lockdown ke bom apor hotsi Khatkhati police station kaparlo Khatkhati naka checking along aru ni phai pretroxi arni police atum ka khuruk duna hot Dimapur pan ke wan bom len pharo hini ra inkoi ganja nep dunlong Pherangke pen berta na kapale atengke ihum AS01 HC 0068 kido ke thon ke ban atra kalong ganja wan bompu police atum joy joy pen berta kelong dun lokajok kakuro kasai dengdon si bangso ganja nep dunlo ganja pen banghini abang phopanta police atum nep ingnang ponlo kaching nang long check atum ke nalbari asar biju rajbongsi pen mongoldoya sar pranjal deka pusi pangthek pon Bangso ganja hitia dor laki laking kora isi sose leji pusi police atum pachini. Birta ke rimbom apor hot anke laso puthak police atum karju pater tokasai dengbom lang. Laso phisi bangso ganja ko natong ke ponji lone klarda panchini dunpo. Bokajan panananterang Karbyang Long Live. Pini Adap Abirta ke lapon sekang toniklo domi thakmi kardom.